Gurbahagan. Páilte go gantry I tachuh ó Hanleys an tá ag locadir chun telimní. Nis is le muintir bhorchú an tictála seo, agus sé idirtí a bhí sebit Pountason, Patrick Sport, Murphy mar tuchttar go háitiúil. Deirtalam go bhfuil sé craibh na héir an cúpla ar na cná agus na héiniúntason bail géir. Nis tá clán ceolmhar eile sa dúthaigh seo, sé san muintir Dunn. Mickey Dunn a Peebalin lena bheirt iníon, bríd agus néamh, seachúinead le Death, Port, Strike, de Gay Harp an Chiathcheann. Ó Vicky Dunn agus a bheirt cluine bríd agus níamh. Seachúil a ríistead tostóisiad le Port Maul ar a dugad siad an crú capel isteach sa rial ársa Colonel Fraser.